Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye eb' li mayej ut li musiq'ej. Li qatzolb'al naqataw sa' li capítulo 35 natiklaak sa' li versículo 4 toj sa' li capítulo 36 ut versículo 7. Jo'kan naq nakatinb'oq re naq taawil chi timil timil. Li capítulo a'in yoo chi aatinak chirix li xch'utub'ankil chixjunil li k'anjelob'aal, chixjunil li k'aru taak'anjelaq sa' li tabernáculo, ut re xk'uub'ankil a'in aajel ru naab'al naab'al tz'aqal li k'a'aq re ru. Ut chixjunileb' a'in terto'keb' ajwi' xtz'aq. Ut ke'ru chixch'utub'ankil sa' junpaat sa' xk'ab'a' li xmayejeb' chixjunileb' eb' li poyanam li ke'xk'am chiru li Qaawa' Dios ut ke'xq'axtesi re xyiib'ankil li tabernáculo. Eb' li poyanam ke'xk'am chaq li oro, li plata, li bronce, li lino, ke'xk'am ajwi' chaq li pek terto'keb' xtz'aq, naab'al paay ruheb', ke'xk'am ajwi' chaq eb' li t'ikr, che' re acacia, aseit re oliiw ut chixjunil li taak'anjelaq reheb'. Ab'anan wankeb' ajwi' li ke'xsi li xk'anjeleb' xb'aan naq aajel ru chixjunil a'in re xyiib'ankil li loq'laj na'aj a'in. Tento naq te'xyiib' eb' li meex ut yalaq k'a' chik re ru. Wankeb' ajwi' laj b'ojonel li ke'yiib'ank re li xjut-aq'eb' ut li raq'eb' eb' laj tij, ut sa' xyanq chixjunil a'an tento te'xyiib' li pectoral li naxk'am chire xch'ool li xjolomil aj tij naq naxik sa' li na'ajej oxwa sant chi xyeechi'inkil li mayej chirixeb' li tenamit jun sut ajwi' sa' li jun chihab'. Ut jo'kan ajwi' tento ajwi' ke'xyiib' jun li punit chan li Santil Hu li naxk'am sa' xjolom re naq te'k'anjelaq sa' li tabernáculo. Li Qaawa' Dios kirosob'tesiheb' ajwi' chi numtajenaq eb' laj Israel naq ke'xk'ul eb' li k'a'aq re ru terto xtz'aqeb' sa' ruq'eb' eb' laj Ejiipt naq ke'elk chaq aran Ejiipt. Ut anaqwan wan chik eb' li xhoonal re mayejak chiru li Qaawa' Dios, a' yaal jo' k'ihal li na'alank sa' li xch'ooleb', te'xk'am chiru li Qaawa' ut te'xq'axtesi re xyiib'ankil li loq'laj na'ajej. Ut naab'aleb' li aamej chan nujenaqeb' rik'in sahil ch'oolejil ut b'antioxink chiru li Qaawa' Dios. Ke'xk'am lix mayejeb' b'arwi' yookeb' chixxokb'al chixjunil, ut chi numtajenaq xsahil xch'ooleb' neke'xk'am lix mayejeb' chiru li Qaawa' Dios, toj reetal naq ke'xye re laj Moises, Ab'i. Capítulo 36, versículo 5. Ut koheb' chi xyeeb'al re laj Moisés, Li tenamit yookeb' chi xk'eeb'al naab'al chik chiru li na'ajmank ru re xyiib'ankil li kixtaqla xb'aanunkil li Qaawa', chankeb'. Jo'kan naq arin ke'xb'oq wi' chik chaq laj Moisés, ut laj Moisés kiraatinaheb' li tenamit ut kixyeeb' re, Meek'am chik chaq tz'aqal chik anan, ak xnume' xk'ihal li taaqaj re xyiib'ankil li loq'laj na'ajej ut eb' li k'anjelob'aal. Naxye qe li versículo 7, toj wank ki'ela'ank, chan. Ut jo'kan naq eb' li tenamit ke'xkanab' xik xq'axtesinkileb' li xmayej. Ut arin naqil chi k'anjelak li Qaawa' Dios, kixk'e li xmusiq' reheb' poyanam re xkawresinkileb' li ruq'eb' re xk'anjelankil chixjunil chixjunil re li loq'laj muheb'aal. Jun reheb' li winq a'in a'an laj Besaleel, jun chik a'an laj Aholiab, ut wankeb' chik li xkomon li neke'tenq'ank reheb'. Ke'nujob'resiik rik'in li xmusiq' li Qaawa' Dios. Ab'an chanru nak'ulmank a'in? A'in nak'ulmank naq junaq naxk'e xch'ool chi k'anjelak chiru li Qaawa' Dios. Ut li Qaawa' Dios nakorosob'tesi chiqajunilo ut jalan jalanq li qamaatan li naxk'e re xnawb'al xb'aanunkil junaq li k'anjel ut naab'al chik li k'a'aq re ru. Ab'anan, wi naqaq'etq'eti qib' ut ink'a' naqaj xb'aanunkil junaq reheb' li k'anjel a'an, moko taqak'ul ta ajwi' li qosob'tesinkil. Ut eb' li winq a'in ke'xk'ul lix Santil Musiq' li Qaawa' Dios ut chi anchaleb' lix ch'ool ke'xk'anjela chixjunil li kipatz'e'k reheb'. Li Qaawa' Dios at was wiitz'in, naq naxb'oq junaq chi k'anjelak sa' lix k'anjel, naxkawresi xb'aan naq moko naxkanab' ta xjunes. Ut li Qaawa' Jesus ajwi' kixyeechi'i reheb' lix tzolom wanqin eerik'in chalen toj sa' xraqik li ruchich'och'. Arin naqak'e reetal naq moko ka'aj ta wi' yoo chi xyeeb'al a'in reheb' lix tzolom, nak'ulun b'an ajwi' qik'in toj anaqwan. Li Qaawa' naraj naq chiqajunilo taqab'aanu li b'arwan nokootz'aq sa' lix k'anjel. Ak qe qe li qasimaatan, ak qe qe li qab'aanuhom. Qab'aanu taxaq chi sa sa' li qach'ool. A' yaal li k'aru, xb'aan naq chiru li Qaawa' Dios jun naqik. Li ralal xk'ajol li Qaawa' Dios naxk'ulub'a ka'ajwi' naq naxkanab' naq li xsantil musiq' li Qaawa' Dios taa'uuchinq ajwi' sa' li qach'ool. Chi sahaq taxaq sa' qach'ool chi xb'aanunkil junelik li xk'anjel li Qaawa' Dios, xb'aan naq li qaq'ajkamunkil tixk'e qe toj sa' xraqik. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok chik a'in sa' li qak'anjel a'in, b'oqb'ilat junelik re naq taawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.